Pa, ja sam Rasko Đorđević, znam neobično ime, dolazim iz Beograda, učenik sam prve godine srednje elektrotehničke škole Nikola Tesla u Beogradu. Počeo sam da se bavim programiranjem oko, ajde kažemo, 7-8 godine, kad sam uglavnom se i gledao tutoriale na netu, kao prepišem C++, kao to radi fantastično, i onda menjam, izmenim malo if, else, tako to, i onda, ali to je bilo previše advanced za mene i sam sam se shvatio, pa sam otišao step down. I počeo sam od početka. HTML, CSS, JavaScript. Kad sam to naučio kako radi i mogu da koristim u potpunosti, napravio svoj prvi website i sve, koji je hostovan na Azure-u, i dalje postoji. Ja sam bio fasciniran da to zapravo funkcioniše i da se zapravo može koristiti coding da se napravi nešto realno. Pa sam onda prešao uglavnom na C#. Mene je primila lepo, ajde mogu reći, Microsoft Community Srbija. Oni su me pozvali, bili jednog dana, bio sam u regionalnom centru za talente u Beogradu i oni su me pozvali na event, kao i ostale klince iz tog centra za talente. Mi smo tamo došli i sa svakim od nas su pričali individualno, kao kako ti si svidao, šta si naučio, šta znaš i tako to. Mene su jednog bili pozvali da opet dolazim, što mi je bilo iznenađenje, ali tako sam počeo dolazim sve više i više eventova. Tad se baš bilo pričalo puno u vezi Windows Store aplikacije, tad je Windows Phone 8.1 bila stvar i tada ja naravno onda uzeo Windows Phone, Nokia Lumia, stara dobra, ali mislim sad je već stara. Ali počeo tako da razvijam aplikacije, imao sam podršku ljudi tamo, na primjer moj veoma dobar drug Srđan Božović, to radi sad u Development Centru u Srbiji, puno mi je pomogao i motivisao me da radim, kao i još neki koji mogu znati ko su. Pomogli su mi puno u tome, počeo sam da uglavnom razvijam neke aplikacije za Windows Phone, tipa za naše lokalne novosti sam razvio aplikaciju koju su imali za Android iOS, nisu imali za Windows Phone, također sam razvio tipa za naš teen magazin i tako to. Uglavnom, naučio sam time što sam radio i dobio nekako praktično iskustvo, što ranije nisam imao. Bio mi je izazov započeti to sve, jer nikad nisam radio app development, ali kroz vreme to sam savladao, time sam i savladao i C#, počeo da se bavim ASP.NET-om i pre 2 godine moj dobar drug Katalin koji je ovde je meni kupio Raspberry Pi. I sad to na meni bilo fascinantno, Raspberry Pi, šta to može da se radi. I onda sam primetio da zapravo možemo povezati ono što volim, programiranje, sa fizičkim stvarima. Znači, kontrolisati protok struje, da će silica da se upali ili ne. To je meni bilo fascinantno. I zahvaljujući njemu koji je meni za rođendan tako kupio i motivisao me da počnem da radim, ja sam počeo da se igram, povezujem tako Raspberry Pi, kupujem dodatne čipove i počeo sam da se bavim IoT-em. Još uz Azure koji je tu da pomogne u vezi svog computinga, da prima sve podatke i to mi već pravi da mogu pravim neka gotova rešenja. Ti je samo da počeo sad da se skoro igram sa home automationom, tako to kod kuće uglavnom umjesto da kupam već gotova rešenja, tipa pametne sijalice koje imaju tako to, uglavnom sve što imam sam sam sastavljao i to sve na kraju funkcioniše putem i Azure i tako toga. Tako da, to je moja priča. Predavao sam usput i na nekim konferencijama, na primjer pričao sam na Microsoftovoj konferenciji u Beogradu Sinergija, ja mislim da je to bilo sve od Sinergije 15, 16, pa evo i prošle godine 17. Bio sam na još nekim tipa community konferencijama kao što su Tarbica i ovde u Hrvatskoj Cool and Days i ja sam ove godine prvi put mogu reći na Windaysima. Tako da planiram da još više predajem, pošto to nam nešto zanima, da podelim svoje znanje, što više workshopa, jer ovako sam išao i sada i po Rumuniji, da držim sa mojim drugarom Katalinom workshopove, da motivišemo one moja godišta, malo starije, pa i mlađe na samom kraju, da počnu da se bave IT-em, jer ja smatram da je to stvarno neophodno za budućnost, a i da mogu naći zabavu u tome, a ne nekakvu obavezu. Tema predavanja su bili novi, mislim nisu ni novi, ali prosti i, ajde kažemo donekle, inovativni uređaji u korišćenju bikoni. Kao što sam rekao na samom predavanju, nisu ništa novo, mada to kako se koriste jeste i njihova efikasnost sve do vas, kako vi implementirate, do vaše kreativnosti. Tako da smatram ih donekle i igrom, jer možemo se igrati sa njima i biti kreativni.
To je, ajde da kažemo, donekle subjektivno, ali trenutno život bez clouda postoji. Znači, i dalje veliki procenat ljudi u on-prem rešenjima. I ja smatram da će oduvek biti taj mali deo, da li zato što su ljudi, ne znam, paranoični, ili zato što žele da imaju punu kontrolu nad onim što oni rade. Ja se s tim slažem. Ako slobodno neko želi i dobar je sistemaš da ima svoje infrastrukturu, treba i tako. Ali ja mislim da će sve i više servisa, ko što je vidimo godinu kroz godinu, prelaziti na cloud i cloud će zasigurno biti 99% svega. Tako da, to je naša budućnost.